Bonswar e byenveni pour swiv nou nouvel pour sa Sanmdi le 26 Oktob. Nou konmans bilten avek gran tit. Biro ansyen Prezidan James Michel pe travay ansanm avek Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal pour ki Msye Michel i vin devan sa komisyon mwan prosen. Konsey ki regroup bann denominasyon ek larelizyon dan Sesel, SIFCO, pe demann bann groupman spirityel ki pa ankor zwenn SIFCO pour aprose. En ventenn flot lokal e lezot sorti dan bann pei vwazen e pei zanmi in defile atraver lavil Victoria apremidi dan La Sérénade, dan kad aktivite pour mark 34yenm edisyon Festival Kreol. E Zapon, 10 dimoun in mor swivan lapli toransyel ki pe ravaz sa pei e ki'n okazyonn linondasyon ek debouli later. Nou al lo bann detay aprezan. James Michel Foundation, biro ansyen Prezidan James Michel, pe travay ansanm avek Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal pour Msye Michel vin devan sa komisyon mwan prosen. James Michel Foundation in fer sa lanons letan dan en let ki'n anvoy kot SBC, swivan bann koze ki'n annan konmkwa Msye Michel in al reste Abu Dhabi pour li pa vin devan komisyon, SBC ti kontakte son biro pour rod en interview. E la, son biro, James Michel Foundation, in reponn SBC an dizan ki ansyen Prezidan Michel i krwar ki i devret donn en interview baze lo fe e kan i vwar li neseser, e non pa akoz i annan rimer e koze partou kote. James Michel Foundation in osi azoute ki Msye Michel pa'n sove pour al reste Abu Dhabi, me ki i vwayaz souvan laba pour rezon personnel. SBC i konpran ki yer bomaten, Msye Michel in kit pei abor vol Emirates. Mouvman ki regroup bann denominasyon ek larelizyon dan Sesel, SIFCO, i dir ki pa tou mouvman spirityel ki form parti SIFCO, e sa i en defi pour zot. SIFCO i swete ki alavenir, bann ki pa ankor zwenn sa group i fer li pour ede priye pour konbat bann fleo dan sosyete. Sete dan zot 8yenm rankont zeneral ki sa konsey ti fer sorti sa pwen. Dan Sesel, i annan plis ki 80 denominasyon spirityel e sis group larelizyon. Me pa zot tou ki form parti SIFCO, sa mouvman ki regroup bann denominasyon ek larelizyon dan Sesel. Zofisye Relasyon Piblik SIFCO, Marion Gendron, pe demann tou bann groupman pour ini ansanm pour pli byen pres linite dan pei. I enportan pour larelizyon zwenn ansanm akoz bann fleo, bann lafors negatif deor i tro for. E si nou, nou pou diviz nou, e si nou, nou pou kritik kanmarad, nou pou lager ant kanmarad, be ki mannyer lasosyete pou ini? Akoz larelizyon son bi se lape, linite, non? That's the main message. Me premyerman, si nou pe koz linite ant lezot, nou bezwen, first of all, kapab ini ant nou menm. Ou konpran? Sanmenm nou pe propoze ki nou pli ouver ek kanmarad, petet nou share en pti pe bann mesaz ki lezot larelizyon i annan. Ki zot lansennyman? Ki zot believe? Pour nou kapab annan respe petet e pli byen konpran, pour nou olye reste alekar, olye reste alekar, nou petet annan plis tolerans, plis respe, e nou travay ansanm, nou dyalog ansanm pour nou kapab annan en lavwa komen, pour nou sey anmenn en diferans dan lasosyete. Dan zot 8yenm rankont zeneral, bann manm SIFCO ti adres plizyer size ki konsern SIFCO, parey zot demann pour ganny en bout later Perseverance pour fer en sant kot tou denominasyon i kapab fer zot aktivite. Lot size ki zot in adrese se travay ki Komisyon Laverite ek Rekonsilyasyon pe fer pour ede anmenn lape dan pei. We have received from the National Assembly around over 300 cases of abuses, of victimization. Chairman SIFCO, Monsenyer Denis Vieux, i met lanfaz lo lenportans pour ganny plis manm pour ede ganny divers lopinyon lo bann size pertinan ki pe afekte lasosyete. En proze se ki nou pa res zis ant nou Managing Committee, me ki nou ganny plis rankont pli larz avek lezot manm kot nou kapab debat lo serten kestyon. Par egzanp, mwan mon'n trouv tre, tre enteresan sa ki Bishop Wong in dir tanto lo Truth and Reconciliation Commission, in donn serten leksplikasyon ki'n ekler mwan, e mon santi osi ki dan piblik i annan bokou keksoz ki bezwen vin pli kler lo rol sa komisyon. E mwan, personnelman, mon krwar li pe fer en gran travay, e mon ankouraz bokou tou dimoun pour partisipe, pour esey konpran pli byen son travay, akoz sa i pou anmenn en lape, en matirite dan nou sosyete. E sa mon vwar li tre, tre bon. Bann manm SIFCO pou zwenn ankor mwan prosen kot bann responsab sak denominasyon lo komite pou adres bann size pli pertinan. HASO i dir ki zot pe donn bagaz bann zanfan lekol lo VIH sida pour zot an retour al sansibiliz manm piblik dan lakominote. Se yer, Chairman sa lorganizasyon non-gouvernmantal, Justin Freminot, ki ti dir sa apre ki zot ti'n organiz en latelye ansanm avek Unique Foundation pour en group etidyan lo Praslin kot lotel Oasis. Sa lannen, lazournen sida pou ganny selebre anba tenm Lakominote fer sa diferans. An preparasyon pour lazournen sida ki tonm le 1 Desanm, HASO, an partenarya avek Unique Foundation e Minister Lasante, i donn lenformasyon en ventenn etidyan lekol Praslin Segonder atraver en workshop ki zot ti organize ansanm avek zot bann partner. Zanmi li in fer son plan ek son garson pour li, parey dan ka fi. I annan en zanmi sa garson vin avek, ou pa konnen ti anmenn sa pour ou. Ou pa ni avek, non, pa i arive. Lobzektif ti pou fourni sa group etidyan avek maksimonm lenformasyon lo VIH sida, pour letan ki lazournen sida i arive le 1 Desanm, kapab enkli zot dan bann aktivite sansibilizasyon. Plizyer entervenan ti pran laparol, zot ti koz lo kisisa VIH, fason transmet, e fo fason panse e lezann lo sa maladi. Ozordi nou pe abord en pe lo HIV AIDS, apre en pe lo drog, hepatitis, lo harm reduction, en pti pe de tou. Apre nou pe target popilasyon an zeneral, sirtou dan bann lotel, nou annan bann lotel, nou annan popilasyon an zeneral selman. Me la nou target zanfan lekol akoz nou pe servi zot konman bann dimoun ki pou ale pour pas sa bann mesaz ler nou fer nou aktivite an Desanm. Nou swazir Praslin akoz Praslin osi i bezwen annan lenformasyon, akoz maye lenformasyon i disponib, i annan kantite lazans ki partaz lenformasyon, e nou deside mont Praslin akoz sa ki pe pase maye dan sa bann domenn, Praslin osi i annan menm, dan menm sitiasyon, e zot bezwen sa bann lenformasyon. Bann partisipan i dir zot konesans lo VIH sida in ogmante. Ozordi mon'n vin bokou keksoz lo relasyon seksyel, letan ou fer keksoz san proteksyon. Apre mon'n war plizyer keksoz pour rakont plizyer bann dalon san proteksyon ki zot kapab ganny bann sida, HIV san proteksyon. Apre mon'n aprann bokou keksoz par transmet sida, par lo ki ou kapab ganny, par lo lapo, letan ou pe fer keksoz ek en dimoun. Ozordi nou'n akwarir en pti gin plis knowledge lo bann zafer AIDS e bann diferan fason pour protez nou lekor, e osi en pe statistics lo bann zenn ozordi, e kantite ki'n desann e kantite ki'n monte. Be ki ekspektasyon organizater sa latelye? Ekspekte zot kapab ganny ase lenformasyon, akoz nou'n fer en sistenm ki nou pe ouver ek zot, nou pe dir zot tou lenformasyon, e nou pe fer zot demann kestyon, nou'n anmenn diferan dimoun pour partaz knowledge ek zot, e nou ekspekte apre sa, nou pa pe fini la, parey mon pe dir ou, nou pou kontinyen donn zot lenformasyon ziska Desanm. Apre, ler nou ariv Desanm pour LSD, nou pou vreman war lenpak ki zot in fer. In annan plizyer aktivite dan pei dan kad 34yenm edisyon Festival Kreol. Laserenad, enn bann aktivite pli popiler dan kad Festival Kreol, in fer anvil apremidi. Plizyer santenn dimoun, enkli bann viziter, ti'n alinyen toudilon bann lari anvil pour apresye sa defile larises kiltir kreol. Me sa lannen, vi ki ti napa bokou bann float, pasaz Laserenad dan lavil in al ase vit. Bokou leksitasyon, kouler, mouvman e son dan car park Stad Popiler an atandan ki Laserenad i demare. Lasosyasyon Seychelles Dance Sport ki ase nouvo, ti parmi bann ki ti paret pli eksite. Nou anba Heartbeat Studios, nou prensipalman nou ankouraz bann marmay pour zot pran ladans konman en sport, kot i ede pour zot kapab perdi pwa, ede pour zot kapab disiplin zot lekor. Ozordi, sa ki nou pe montre zot, se en float ki reprezant nou ras melanze, nou lidantite, from tou sa ki nou annan isi Sesel, depi lanmer ziska kot nou lafore. Laserenad ti sipoze konmanse depi 3 zer, me ti ver 3h30 ler premye float avek bann Miss Regatta 2019 ti fer zot depar lo lari Francis Rachel. An arivan dan sant lavil devan Mize Nasyonal kot bann envite ti pe espere, la sak float ti aret pour anviron 2 minit pour fer en pti demonstrasyon. Ti devret annan 28 float, me finalman ti annan selman 24, avek kat, laplipar bann lekol, ki dapre organizater ti retir zot partisipasyon o dernyen moman. Laserenad i en levennman ki demann bokou kordinasyon. Ler ou Seselwa, lanmizik kreol pe zwe, ou apresye. Me selman parler, ou bezwen gard en pti pe andan. Kanmenm ou montre sa lapresyasyon, me an menm tan osi ou bezwen en pti pe patriyotik, konnen ou pei, ou langaz. Me nou, nou la pour nou fer sir ki piblik ki pe selebre, ki pe amize, i amiz byen. Byensir, ti osi annan bann float sorti dan lezot pei larezyon, enkli bann ki osi annan kiltir kreol parey Moris, La Réunion e Rodrig, bann partisipan fidel. Me ti osi annan Maldivyen e partisipan sorti dan serten pei zanmi parey Sid Afrik e Sid Kore ki byen apresye sa festival. Alor la, mi lé avek Marie-Églantine. Marie-Églantine, koman ou santi ou la? Bien, très bien. Vraiment, vraiment bien, une bonne ambiance, rien à dire. E le festival kreol, lakreolite, kosa i reprezant pour ou? Oui, ben, beaucoup. En tant que créole, beaucoup. On rapporte beaucoup de choses. C'est-à-dire? Ben, de faire contact avec les autres, de Seychelles, d'avoir une chose, une délégation de rencontre avec Seychelles, de rencontrer d'autres pays. Mais c'est bien. E la, du coup, ou la met out zoli pti rob. La ou la met out zoli pti rob, ou sa danse la, tout la journée. Oui, c'est pour danser. En levennman ki touzour ganny byen apresye. I ase fun. Mon vin akoz mon tifi i anvi war ki mannyer ki sosyete. So, ase okay. Yeah. It's the first time in the Seychelles for us. What do you think about this festival? Oh, it's great. Very colorful, and we love the music and the spirit. Yes. Mon war li ase zoli pour le moman. Pour premye fwa mon vini. Toulezan, i annan serten domenn kot i annan serten progre remarkab. Dan moman kreativite, en lot aktivite Festival Kreol ki bann dimoun i vreman kontan, kordinater sa aktivite in fer sorti sa pwen swivan gran final pour swazir meyer parmi le meyer, e sa ti fer ozordi kot Sant Konferans Enternasyonal, en aktivite ki toulezan i vwar nouvo manrmay ki rantre. Se lekol pos-segonder SAIT ki ti demar sa gran final moman kreativite 2019 avek sanson Zanfan Soley. En etidyan dan sa group i eksplike ki letan zot dir anba lonbraz, zot pe bliy ouswa zot pa konn zot kiltir. Alor zot pe sorti e vin dan soley pour konn plis lo kiltir Seselwa. Nou annan serten domenn, serten landrwa kot nou war serten progre remarkab. Parey si ou get bann morso lanmizik ki bann zanfan pe fer, akoz zanfan zot pe ekrir zot prop sanson zot menm. E sa ki enteresan, vreman, mon vreman fyer, se ki bann lenstriman mizikal pe ganny zwe par bann zanfan zot menm. Sa mon krwar i en achievement enkrwayab. Akoz dan lepase, se bann ansenyan ki ti zwe. Ansenyan ti zwe, manrmay ti sante. Me la nou pe vwar se ki bann zanfan i zwe tou zot lenstriman e i annan vreman en bon progre ki nou pe vwar dan lanmizik, dan ladans, e osi bann, nou pe vwar en pti morso osi dan rakontaz zistwar. Sa gran final in anmenn ansanm en melanz lekol primer, segonder e pos-segonder. Zis parey Ricam Jani, Cascade Primer, in vin avek son zistwar Lelou ek Kobo. Ti annan gro kavern ros pour madanm sa. En seleksyon ki Msye Dogley i dir pa'n fasil. Sa lannen in vreman dir pour nou kapab swazir de zanfan pour vin dan zistwar dan kategori primer, akoz mon kapab dir nou ti annan apepre kat ou senk zistwar dan primer ki ti alaoter, ki nou ti kapab met dan en spektak. Me nou bezwen swazir de. E sa melanz, parey in deza dir, i sorti kot lekol primer, pos-segonder e osi segonder, tel ki lekol Beau Vallon avek son romans Étoile de neige. Étoile de neige, mon cœur amoureux, s'est pris au piège de tes beaux yeux. Je te donne en gage cette croix d'argent et de t'aimer toute ma vie, j'en fais serment. En lekol ki pour premye fwa in ariv dan sa final i Anse aux Pins Primer. Zot ti annan en sanson e en ladans Zoli Sega. Sa i zefor kolektif ki ansenyan Anse aux Pins Primer, Gina Scholastique, i dir in fer zot ariv la. Teamwork, Miss Samantha San Marcos, Miss Gina, e osi bann lezot ansenyan kot lekol zot ede avek bann lezot pti keksoz ki neseser pour bann zelev, e osi paran, pa zis ansenyan, me paran osi donn sa sipor, zot pe call, e bokou pasyans. Manrmay osi, zot devoue, zot met bokou lenerzi ladan, zot montre lentere, e sa i pous nou konman ansenyan, konmsi pour donn plis ek nou manrmay, annan pasyans, ed zot devlop sa talan ki kapab ed zot dan lefitir. Toulezan, paran konman spektater i apresye vwar talan bann zanfan e etidyan lekol. Mon'n war li, i enteresan, par egzanp, sa ki mon'n apresye bokou se bann sanson ki mon'n war sa lannen konmsi son bann ritm i en pti pe diferan konpare ek bann lannen avan ki toultan ti en pti pe monotonn. Apre bann ladans, an zeneral, an tou konmsi in vreman enteresan. Bann talan ki bann manrmay i annan, so, ti vreman enteresan, fors pa merite, partisipasyon manrmay ki mon'n war fantastik. E in montre pour dir wi, manrmay i vreman vo lari konmsi nou kreolite. E kot Konpleks Sportif Roche Caiman, i annan Vilaz Kreol, e sa in ouver depi zis apre louvertir ofisyel Festival Kreol yer. La dan sa vilaz, i annan plizyer prodwi an vant, parey en varyete gro manze, konfitir, lezot manze e zartifay tradisyonnel. I annan serten vander ki profite pour vin vann lezot keksoz, parey plant, lenz e laki Nwel pe aprose, i annan osi ki'n vann en varyete zouzou. Serten vander in admet ki bann keksoz ki pe pase dan sa vilaz pa pe vreman reflekte en vilaz kreol. Sa Vilaz Kreol, la, si la kot mon ete la, actually, ou pe dir mwan en vilaz kreol, mon pa war li en vilaz kreol. Akoz i mank en kantite keksoz pour fer li vin en vre vilaz kreol, mon kapab dir. Mwan, i mank bann tipikman nou kiltir, nou tradisyon. I mank lanbyans kreol, i mank manze kreol. I mank nou labiyman kreol, i mank nou fason nou fer, nou kiltir i ete, leval granmoun pour marmit, pe manze pe kwi lo marmit, lo nou dife deor, chips pe fer lanmenm, fiyapen pe griye lanmenm, kekfwa en pe zak pe ganny vann, kekfwa pe montre dimoun mannyer ti fer tel keksoz, parey tant vakwa, kapatya, manze kreol lontan, bann boukannen, konmsi i mank en pe sa bann revival nou kiltir. E Vilaz Kreol pou reste ouver toulezour ziska le 31 Oktob, dernyen zour Festival Kreol. In osi annan aktivite Festival Kreol lo Pralen, osi byen ki lo La Digue. La Digue osi, depi 7 er bomaten, in annan en bazar kreol La Passe. An vant, ti annan serten plant, sirtou piman, zepis, en varyete legim e fri. Lapli ki'n tonbe pandan lannwit ti'n andomaz serten latant kot sa aktivite ti sipoze deroule, me sa pa'n anpes bann vander pour desann. Bann vander ti pe vann zot bann prodwi dan zanmirant bazar lanmenm obor semen a en pri rezonab. Touris konman Seselwa ti vin apye, me laplipar lo bisiklet byen granmaten pour aste bann prodwi fre. Fina Zialor avek son koleksyon Lepok Grande Terre i sorti meyer dan konpetisyon zenn stilis pandan aktivite Fon Lanmal Touzour dan kad Festival Kreol, sa ti fer yer swar pour premye fwa L'Union Estate, La Digue. Ti osi annan partisipasyon stilis enternasyonal sorti Trinidad and Tobago. Bon, se mon met mon dan soulye pour dir ki mon pe promot louvraz en lot dimoun. Therefore, mon bezwen donn zot 100% and more. OK, en fason ki mon pa fer zot perdi valer avek louvraz ki zot in kree. So, mon sey mon mye pour mon pa mazin lodyans, pa mazin mwan, zis fer sir pour dir ki nou'n practice, nou konnen ki nou annan pour fer, therefore, nou fer li pli byen posib ki nou kapab. Sa ti Pralinwa Robson Pillay backstage avan ki konpetisyon ti konmanse. I enn bann mannken ki ti defil pour lamazorite stilis pandan sa sware. Randevou ti'n donnen pour sa enn edisyon Fon Lanmal dan Laplenn devan Grann Kaz L'Union Estate. Sis etidyan SIAD dezyenm lannen e enn trwazyenm lannen ti dan sa konpetisyon. Sakenn sa bann zenn stilis ti'n vin avek zot prop koleksyon lenz lo en tenm spesifik. Sa enn koleksyon, par egzanp, pour Stéphanie Marengo, i apel Senfoni Kreol, kot i'n ganny enspire par bann lenstriman lanmizik tradisyonnel ki i dir pe perdi ozordi. Tandis ki sa enn pour Digwaz Frances Rose, aze selman 18 an, ti ganny batize Lavi Zilwa. Fodre note sa bann stilis ti demontre zot talan atraver bann diferan latwal e anmenn sa plis ki 200 envite lo en vwayaz depi lepok lesklavaz, an pasan par lanmizik kreol ziska stil modern e mayaz. Fina Zialor ti gran venker avek son koleksyon Lepok Grann Ter. Well, mon'n servi bann latwal parey Blue Border, mon'n dye mon menm, mon'n fer bann batik. Zis mon'n servi enn de bann printing fabric parey zot trouve. Apre tou mon'n servi dye, mon'n servi bann keksoz natirel parey bordanmyen pour mon dye mon latwal, brin mouroum, safran, betrav, mon'n servi bann keksoz natirel. Mon pa ti zanmen ekspekte ganny premye pri. Konman mon kontan, akoz mon pa'n ekspekte. Mon lekspektasyon pa ti pour pri, ti pour zot war mon koleksyon ki mwan mon vin avek. So mon gannyen, mon kontan, akoz ti tight, ti vreman tight. Dezyenm pozisyon ti ranporte par Rachel Payet, sorti Plaisance, avek son koleksyon lenz apele Descendance. Tandis ki Alexina Serré, aze 19 an, en zabitan Anse Royale, ti ranport trwazyenm pri. In pran 3 mwan pour nou konmans prepare. And mon'n servi bann latwal ki pe sware, mon kapab dir. And i pa ti fasil, selman mon kontan mon'n ariv dezyenm plas at least. Bann koleksyon ti ganny zize par senk manm ziri. Li menm li sa bann lenz ki manrmay in panse lo la, pour zot kapab vin avek sa bann lespri ki zot in vin avek, ki zot kreativite, ki zot kreasyon ki ti annan dan sa bann lenz ki zot in prezante. Ti varye, ti varye kantite. Me ki mannyer deliberasyon in ale, eski zot in war li fasil? I pa'n tro difisil. Kwa ki mon'n kontan, ti annan senk nou, se nou pa'n konsilte personn, napa personn ki'n konsilte kanmarad. Ki alafen nou tou nou ti sirprann pour dir nou tou nou ti pe vwar pour dir be sa enn ki ti meyer. Mon war li in tre byen, tre byen organize pour mon premye fwa ki mon'n vini. E mon'n satisfe, zis en pti dezapwentman, nou pa'n konmans keksoz lo ler, me prezan nou war nou kot nou bezwen al pour en pli long letan ki nou'n kapab reste la. Me sinon, tou keksoz in pas konm mon ti ava anvi, konm mon ti swete. Ti annan partisipasyon serten stilis ki'n fini etabli zot, parey Christine Reginald avek Vanessa Songwar. Mwan, mon toultan, mon kontan anmenn en diferans, vi ki laplipar bann stilis i kontan showcase bann lenz madanm. So, mon dir, why not? Mon fer en diferans, nou anmenn plis bann zonm lo catwalk e mon anvi osi fer konnen ki otan ki i annan bann stilis ki design pour madanm, i annan osi ki design pour bann zonm. Mon'n vin avek en koleksyon wit lenz, e spesifikman pour madanm. Ok, so, mon koleksyon i en lenz nwanr avek bann pti fler blan lo la. Mon actually annan mon prop tenm, me selman it's not something ki mon anvi reveal. Mon anvi ki dimoun dapre zot, zot try to figure out konmsi ki zot, zot krwar i about. Konsiltan enternasyonal dan ledikasyon lanmod sorti Repiblik Trinidad and Tobago, Christopher Nathan, ti prezant en koleksyon pour stilis Heather Jones. It's called Caribbean Blue, and it represents the various hues of the Caribbean Sea where we come from. In Trinidad and Tobago, we have a coral reef called Buccoo Reef, where you see an amazing array of colored fish around the corals, and she gained inspiration from that for this collection. Organizater sa enn edisyon Fon Lanmal, i dir ki malgre bann defi, zot satisfe avek deroulman sa aktivite e zot tre rekonesan avek tou sipor ki zot in resevwar avek bann sponsor. Pa'n fasil, me selman avek bann striktir ki gouvernman in met an plas, parey CNEA, SA, SNYC, L'Union Estate, in fantastik, SIAD, i enkrwayab. Nou'n kapab met sa bann striktir ek kanmarad, so ozordi nou deliver sa ki nou pe war ozordi. Alor, randevou in donnen lannen prosenn pour en lot konpetisyon Fon Lanmal dan kad Festival Kreol. E bann aktivite Festival Kreol i kontinyen demen, e parey nou ti dir pli boner, i annan Vilaz Kreol, e osi pandan Dimans Kreol bor lanmer ki pou fer kot Konpleks Spor Roche Caiman. Mersi pour swiv.